No ma semmai ci facciamo io un po' di raft e siamo a posto Il timone Eh si conviene Facciamo delle raft e vi prendete 10 log Sto notando sulla barca Ah che timone Cos'è la leva? Le velle le metto io Oh dio sto notando anch'io sulla barca Che cavolo? Ah ok Eh l'ancora l'hai tirata vero? Tira l'ancora che non vada ancora più distante No così è su Ovunque c'è la squala qua Rompere le balle Ah si è qua sotto Occhio perché ci sta mozzicando la barca Eh adesso facciamo il raft Non c'è E conviene fare anche un arco Qualcuno non ha un arco delle frecce Ma non è che spacca la barca la squala No Al massimo è il gabbiano che la alza Allora se la sta montando Perché c'è qualcosa Sì È la madonna È il gabbiano Ha poteri Occhio perché è proprio qua Ah no cavolo non c'è più l'arco però Come l'hai persa? Però le frecce sì Ho 16 frecce ma non c'ho l'arco Servono? E passa dall'altro lato dei creeper Se no lì mi sa che ci muori male È proprio di fianco a te Ma vedi che io sono un ingegnere Ah ok Ingegner cane Aspetta per fare l'arco E prova a vedere se lo posso fare Ma non lo so Vediamo Eh sì no lo posso fare Aspetta aspetta Ce l'ho io Toh toh Che te lo faccio io Toh toh è qua è qua Tieni che te lo metto giù Eeeh la metto giù Vai Provedere se li via E' che non so sotto l'acqua Se si riesce a prendere da sott'acqua Stavo ponendo un 5 Comunque per fare le velle ci vogliono Eh no ce l'ho già tutto il materiale Ce l'ho io C'è un problema è sopra la barca Quindi mi devo spostare sta barca qua Eh sì Tirala un po' indietro Tanto la colpisco da qua Io lo posso guardare male Il massimo che posso fare Guardalo male Vai lo colpisco Ah perfetto Sì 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 vai vai Tira lì tira lì Che lo stai ammazzando Massalo massalo Matalo matalo Sembra un porco spino Piantate Ah madonna quanto dura sto squalo Cavolo sta pure facendo una notte Avete le frecce di No è un po' grande Bene Vai a prendere la carne Sì sì colpiamo Beh mi posso tuffare Hai un altro poi Yopi Arrivo con le vele Perché monta sempre il contrario Tieni ti lascio la barchetta adesso Così vado Allora sa più veloce il nuoto Snake fai le ceste se riesci Quelle grandi Non so se riesci a fare tutte Vediamo che arriva prima Eh buongiorno Superato Ehi Ma il testo Quale ceste Eh quelle che riesci con i materiali Più grandi che i materiali che abbiamo Eh ora che trovi il chunk Eh fai le poppe Le poppe fai in quantità Eh non ce l'ho i materiali Ah non è niente Ah se vuoi le poppe posso già farla Quella davanti e quella dietro Bene no Dietro io Allora lasci la una Fai una poppa davanti e una poppa di dietro Bello Bello Lasci pull giusto Eh quella Quella con la punta e quella davanti Sì davanti Ok L'altra è quella Ale a me non mi spunda Sul L'inventario Cosa Eh perché ne devi farti una sega Ma c'è la La sega La sega interna Ce l'hai già C'è qua interna la sega Eh farti le plank Hai fatto una plank almeno Avete una sega qui Eh ce l'ho io Ce l'ho io Così basta che ce l'ho i log Così faccio le 10 Te la fa Mirko Te la fa Mirko la sega Che schifo Io te la passo poi Te la passa Chi è caduto come un perno Ma perché continuo a cadere in acqua Non dico che caso Ma è il velo che sono Due metri dal bordo E mi fa cadere in acqua Ma C'è anche una casa Chi è che ha portato Uno con un sasso in mano Vado in giro con il sasso Che bisogna piombare la nave Metti le Così facciamo fare la nave Facciamo fare le penne Eh parte di qua Aspetta aspetta Dobbiamo decidere una cosa Chi fa il capitano Beh se vi fidate guido io Ah poi vai vai Io gestisco la mappa Io non mi fido Ma Ti l'hai là davanti Più o meno Poco più avanti E fai anche bene Intanto Salutate l'isola Ciao per cadere Ciao isola Ciao Corsaro È stato bello Ciao Ciao Salutate l'isola con F9 Che chiama anche il cavallo Ma io chiamo il cavallo Adesso appare dall'acqua Non immagino No è Spavaro Eh girati Povero caballo A 180 gradi Eh come sei professionale Saluta l'isola con F9 Girati in avanti a Grandin Ciao isola Ciao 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 Siamo pronti finalmente a partire Tutta la nave fatta Abbiamo messo tre chest Per portare un po' di roba E si parte E si parte Signora Alessandro Mollate Mollate l'ancora Molliamo l'ancora Cazzo quella manica Ah è già mollata Ritiro da turno Ah ok aspetta Vai dritto Aspetta ma la canna da pesca è mia No ma che tu È mia questa Bastardo Verso sud Verso ovest andiamo Ti ha salvato dallo squalo Verso nuovi orizzonti Verso nuovi orizzonti Chi è che è già cazzo Fermo Fermo Che è che è cazzo in mare Uomo in mare Uomo in mare già subito Ma si può pescare qua Non è pericoloso Verso ovest Verso ovest Basta Ladrizza un po' Ladrizza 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 Dammela E vai dritto adesso Vai dritto Come sei? Tieni Tieni Dritto dritto Dov'è? L'ho perso La velocità Ma le vele non erano al contrario Quella grossa No No non penso No quella grossa dietro e quella piccola davanti Ma che pirata sei Sei anche un marinaio E anche un marinaio Oh ecco qua E che palle Maiti stai fermo Sei al centro della nave di fianco Vabbè io me la nuoto Sai che c'è Perché va più veloce Lui è nuoto che con la nave Guarda anche più veloce la nave Oddio lo squalo Non lo avrei voluto Non puoi salire E' qui Dardo di squad Ti sta seguendo comunque Adesso lo pesco io Ado na più data The Gripper Vedete No non sono forse AIA La solito casca di sotto Oh pesce è saltato a bordo Chi è cascato? Chi è entrato? pochettino ciao a te una brutta sorpresa cazzo la cia c'è però qualche marchetta piccola non niente l'isola è pari non la vediamo più no l'isola non la vedo neanche più ah che avete lasciato dietro no, l'impressione eh vai dritto non c'è niente ah io ne ho pescato uno guarda ce ne sono altri due non c'è niente dallo allo squalo così si leva dalle balle e sennò bisogna tornare indietro a prendere Corsaro Corsaro sei già in partita? sto entrando adesso allora facciamo una retromarcia gira gira 180 gradi fatemi mettere in mezzo gira 360 gradi ok ok abbiamo uno squalo che ci sta mozzicando le chiappe quindi non andati in acqua aspetta brio l'arco basta adesso lo ho sciotto oh siamo coccati no è entrato ah ok gira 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 tony tony gira tony tony sbagliato verso l'arco verso l'arco verso l'arco gira gira e niente sardo su squalo non riesco a prendere lo squalo stai fermo là ah è caduto oppure prendi la barchetta e vieni dritto verso ok vai dritto così no così no Mirko come no prendiamo l'arca gira gira ancora ancora comunque lo squalo voglio ah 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 va verso north giusto? si verso north vai dritto adesso vai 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 ecco sta arrivando c'è un uomo in mare un uomo in mare un uomo in mare un uomo in mare una uomo in mare un uomo in mare un uomo in mare Taglio adesso prendo anche frecce girati girati di piombo gira il uomo? il uomo in mare guarda su here le ho saltato la squalo ora sali lo squalo portati, mettiti in tasca la barchetta vai vai sali sali vai vai gira gira sto nuotando scappa scappa sto nuotando ciao barchetta è stato bello teco ce l'hai per fare qualche freccia e no è diventato un porcospino sto squalo io ho guardato ma guarda che resina, flint e piume ci sono nelle casse ci sono, aspetta che me ne hai faccio si si perchè l'avevo messa io la qua il flint e in questa qua di sinistra la resina l'avevo presa io e anche le piume dovrebbero esserci si si l'ho presa il piume manca solo i... come cavolo si chiama? i legnetti legnetti io ne ho 94 gira ancora si ci sono legnetti vai vai gira gira l'avete trovato qua che... no siamo arrivati fino a un punto che c'era ancora acqua e basta ti voglio ho lasciato qua 40 fecce chi è che non guida più? ma c'è andato la anguilla la direzione chi è che servono le fecce? questo è qua qua tonaio ok a non cadere i bordi si cade perchè se ne è andato si si non c'è piu' non c'è piu' non c'è piu' e adesso arriva c'è ha sentito che avevamo 80 fecce e se ne è andato eh si mi sa di si eh abbiamo un nuotatore in mare sta facendo la gara ripeto io guarda che sono davanti adesso ti ti una fecce dai io faccio lo scuolo aaaaaaaaaaah ci è salito l'isola non c'è piu' dietro c'è una feccia che ti vola sulla schiena no è scomparsa verso nuovi orizzonti Io vado a vedere più avanti cosa succede Occhio agli squali Se muovi io non lo vado di questo Guarda morire Aiuto! Squalo! Vedi, vedi? No! Eccolo lì Ciao, Fai, ti è stato bello Non so dove rispawni Sulla nave, dai Siamo positivi Eh sì, ma qua ci sono due squali però Che ci stanno massacrando No, secondo me rispawni sul... Sì Merda Dove rispawni? Sulla isola? Sì Eh beh Eh vabbè, te la fai con la barchetta Eh, dove la barchetta? Hai qualche freccia a The Creeper Che ti do una mano Che l'arco ce l'ho Eh, ce le avevo Mai ti ne ha sprecati 40 Ah, ok No, sprecato tutto quello che avevo Diverso Eh, se... Aspetta che... Ancora l'avevo tirata Un è dato No, no, cacchio Sono finito in acqua anch'io Aspetta, aspetta Mi sali Aiuto Vieni a farmi compagnia Mirko Mirko, mai T2 No, no Perché non state fermi? No, beh Ma poi mi ha levato con tre boccate Mi ha ammazzato Oh, tira un attimo l'ancora, eh Vediamo Siamo in mezzo al nullo Ah, mi ha fatto finire in acqua Se state un po' fermi Finché arriviamo a terra Dopo fate quello che volevi Io sto cercando di liberarci Da sostituale Il signor Mighty Ti è desiderato Il mollo 5 Il mollo 5 Grazie Dai, stiamo passando vicino all'isola Ah, stiate passando? È la tua occasione Se no poi ti Dovevi andare Fermare E stavo a fare la parchetta Allora che facciamo? Andiamo a recuperare Mighty o...? Secondo me conviene andare sopra l'isola Che dite? Magari è sopra la nostra isola E c'è qualche altra isola Mi sa che qua in basso Non c'è un cavolo Eh Dai ovest Dell'isola È l'isola di là Cos'è quella a destra nostra? Io vedo della formazione È quella nostra isola? Però abbiamo perso Deck intanto Ah ma per forza Sto montando da un'altra parte Lui va da un'altra parte Ma dove c'è ora questa isola? Sto perso bro Deck dovevi seguirci? Beagle Beagle Occhio Te l'ho detto io Occhio Che è che si butta giù? Io E dai Che cavolo Stai al centro Stai al centro Sì come stai al centro Perché sui bordi Vi butta di sopra Ok Noi siamo in vista dell'isola Ecco Vi vedo Vieni raggiungici Nuoto Frena frena con stato Frena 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 Non pensi sia una bella idea Nuoto Ok ok ho trovato la gotta Adesso mi fermo Vai vai Ci sono suoi Mi metto di travasso Sempre si sento Per adesso non ne vedo Però io non mi tuffo a vedere Perché ho messo l'ancora Girati Senza andare avanti Sì che arriva nuoto Ah ecco Mai ti è arrivato The Creeper dove sei? E io sono andato dall'altra parte Ma non c'è più la scala qui No non c'è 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 Qua sopra di me No alla tua destra Sei bugato ogni cosa Ti vedo nuotare contro la nave Sei bugato ogni cosa qui Vai di là allora Vai dall'altra parte No sei bugato proprio Sto nuotando contro la nave Sei bugato Non si muove più Sto andando Io vedo una testa Che si è tuffata nell'acqua Eh la mia La mia Ti roglie un pugno Eh aspetta Una testa e basta vedo Ah sei proprio bugato No Non ti ho visto Non ti ho visto Normale sta di normale Con un salto Non ti ho portato dietro anche alla pala Ah adesso c'è Che figata Che figata Che figata Che figata che sventoli dalla parte Eh non si può girare lo so Che cazzo ci devo fare così Eh arrivaci subito Sì lo puoi fare Com'è che è Com'è che si fa a farla? Che che era di sotto? Io Vai Quella con il teschio su C'è un immigrato che è arrivato Vai grazie Eccomi L'abbiamo fatta? Sì Che posto? Ok Sì comunque è un po' bugata sta nave qua Cioè come mi vavo con il collo sotto la nave Dove sei adesso? Sulla nave però Allora andiamo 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 Dovremmo essere tutti Ok Allora andiamo verso Nord dove Io non mi muovo più Allora andiamo Grazie per la visione!